Okay. Okay, maray. Iskiluin na natin. Ito pa, isa, Ito, dalawa yan. set kalahati ito. Kalahati. Ayun, kulang tatlo. Kulang tatlo. Kulang isang guhit. Oh, Yan. ayos. 3 kilo. Maray. Mori. Dalawa to, dalawa. Uy, sakto, Iyon, 2 dalawang kilo. kilo. Tas, 5. 2 kalahati. Oh, long nose. Hindi, bigilya. Uy, 2 kalahati. 2.5. Yan, isang guhit. Oh, 2.4. 2.4. Yan, 1 kilo. Ah, 1.1. Kulang. na lang sa'yo. 9. Hindi, ito lang. 1.9. 1 kilo. Ito maliit. Tapos malaga. Ay, grabe ka naman. Yung aliso pa. Ay, di Hindi lang 1 kilo. Samaral. Samaral. Yan, sa mo yan. Samaral. kilo. Oh, 1 kilo. Sakto. Yan guys, sa mga huli natin. Ilang kilo lahat? Yan, mga 2. Ilang kilo.